Nunap immikkoortuani Sermersuumi meeqqat affaannaasa missaat nappaammut tuniluutiasumut toqqutaasinnaasumullu mæslinginut akiuussuserneqartarput. Ilaqutariit meerartallit qitornamik akiuussuserneqartarnissaannik eqqaamannittarnissaannut pisariillisaanissaq Peqqissutsimut Naalakkersuisumit kissaatigineqarpoq. Angajoqqaat malinnaasinnaanngorlugit taavalu aamma peqqinnissaqarfiup isumagisinnaanngorlugu meeqqat amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinnissaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni sulisut quliugaangata sisamat 2020-mi annilaanganermik PSTD-mik uippakajaarnermik isumatsassimaarnermilluunniit ersiuteqarput. Ukioq mannali ikileriarsimallutik sulisut quliugaangata ataaseq ersiuteqartartoq nalunaarusiami nutaami atuarneqarsinnaavoq. Herinde har vi vores Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni sulisut ikinnerusut sakkortuumik pisoqarneranik nalaasisimasut piffissami sivisunerusumi tarnikkut qisuariaateqartarput. Der er sket en positiv udvikling, hvor færre Nuannersumik ineriartortoqarpoq, tassami ajornartorsiutit pillugit 2020-mi misissueqqaarnitsinnut sanilliullugu tarnimikkut artorsarlutik qisuariaatillit ikinnerupput. Assersuutigalugu pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni 2022-mi sulisut quliugaangata ataaseq PTSD-mik ersiuteqartarpoq. 2020-mili sulisut sisamararterutai PTSD-mik ersiuteqarput. Nakkutilliisut uippakajaarnermik annilaanganermik isumatsassimanermillu nalaataqartut amerlassusaat ukiut ikittut ingerlaneranni ikilipput. Sulisut aningaasarsiaasa 2020-mi qaffanneqareernerisa kingorna sulisut ilinniarsimasut amerlimmata suliffimmi atugassarititaasut pitsanngorsimasut ilaatigut nassuiaatigineqarpoq. Da vi lavede den første undersøgelse i 2020, der var 2020-mi misissueqqaaratta Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfik ammaqqammerpoq, taamanilu ilinniarsimasunik sulisussaaleqiffiuvoq. Kingorna ilinniarsimasunik sulisussarsiorneq iluatsippoq, ilaatigut arlallit pinerluttunik isumaginnittoqarfiup iluani suliunnaarsimagaluarlutik atorfimminnut utermata. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni sulisut atugarisaat pitsanngorsarniarlugit Kalaallit Nunaanni pinerluttunik isumaginnittoqarfimmiit aamma iliuuseqarfigineqarpoq. Assersuutigalugu sulisut tamangajammik sulinermut atatillugu sakkortuunik nalaataqarsimanerminni ikiorsiissutaasinnaasut ilisimavaat. Kisianni Men samtalerne vil ofte være med en dansktalende. Tarnip pissusaanik oqaloqateqarnermi amerlanertigut qallunaat oqaasii atorneqartarput. Sulisullu arlallit kalaallisut oqaatsit atorlugit oqaloqateqarnissamik kissaateqartarput. Taamatullu nunatsinni pissutsit pillugit ilisimasalimmik oqaloqateqarusunnerusarlutik. Nakkutilliisut PTSD-mik uippakajaarnermik annilaanganermik isumatsassimaarnermillu ersiuteqartut pinerluttunik isumaginnittoqarfimmit tappiffiginerussagaat nalunaarusioqataasup siunnersuutigaa. Det gælder både ledere og medarbejdere. Tamanna aqutsisunut sulisunullu atuuppoq, tassa ikioqatigiilluni artorsaatit sivitsortumik atorneqalinnginnissaat siunertaralugu ikioqatigiinnikkut ersiutit eqqumaffigilissavaat. Taavalu allarluinnarmut maanna saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Tasiilap eqqaani nunaqarfiit Tiileqilaaq isertorlu avammut suli attaveqarsinnaanatillu attavigineqarsinnaanngikkallarput. Nunaqarfinni pineqartuni mobilit, oqarasugaatit, TV, radio, VHF radiomilu kanalit 16, 27-lu attaveqanngillat. Tusassip nittartagaani paasissutissat malillugit sakkortusaavik taakkununnga attavilik Kap Tycho Brahe septembarip 20-annili teknikkikkut ajutoortoqarneratigut attaveeruttoqarsinnaasoq nalunaarutigineqarpoq. Sapaatillu akunnerata naanerani piterarnerata kingorna nunaqarfinniittut attavigineqarsinnaanngimmata politiinit kommunimilu sulisunit alakkarneqartariaqarnikuupput. Inunnillu ajoqusertoqarsimanngitsoq alakkaasoqareernerani paasineqarpoq. Tusassip teknikeri Tasiilamiittut sila peqqutigalugu maannamut sakkortusaavimmukarsinnaanngillat, sakkortusaavimmukarnissaminnulli Tasiilami suli silagissitsigisut Tusassimik KNR-imut ullumi paasissutissiissutigaat. Nunarput isorartoqigami avannaarsuani Kujataanut sila assigiinngisitaartuarpoq. Qaanaamilu sila issilereersimammat aqquserngillu quatsereersimammata biilit assakaasui quaannaveeqqusersukkanik ippassaq pingasunngornermi taarserneqarsinnaalersut Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Nunatsinni illoqarfiit avannarlersaanni Qaanaami sapaatip akunnerata naanerani qulit missaannik ississasoq DMI-p ilimasaarutaani takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni illoqarfiit kujallersaanni Nanortalimmi sisamat tikillugit kiassangatinneqartoq. Qaanaami quaannaveeqqusersukkanik atuisinnaalereeraluartut nunatta sinnerani biilit quaannaveeqqusersukkanik assakaasulerneqarsinnaanerat siusinnerpaamik aqagu tallimanngornermi, tassa septembarip 30-ani pisinnaasoq, politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Nunap immikkoortuani Sermersuumi meeqqat affaasa missaat nappaammut tuniluutiasumut toqqutaasinnaasumullu mæslingimut akiuussuserneqartarput. Ilaqutariit meerartallit qitornamik akiuussuserneqartarnissaannik eqqaamannittarnissaannut pisariillisaanissaq Peqqissutsimut Naalakkersuisumit kissaatigineqarpoq. Tassa, tassa. Tassa, tuati pikkori. Meeqqat ikippallaat mæslingimut akiuussuserneqartarnerat ajornartorsiutaasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup Mimi Karlsenip oqaatigaa. Aap, isumaqarpunga ajornartorsiutaasoq, meeqqat ikippallaat kapitittarneri, akiuusumik kapitittarneri. Meeqqallu akiuussutissamik kapitittartut ikippallaarnerat angajoqqaat akisussaaffigigaat Peqqissutsimut Naalakkersuisup erseqqissarpaa. Aammali akiuussutissamik kapitittartut ikippallaarnerat aaqqiivigineqassappat peqqinnissaqarfiup akisussaaqataasariaqarnera ilanngullugu erseqqissaatigalugu. Isumaqarpunga akisussaaffik arlariinniittoq. Oqarutta angajoqqaat pisussaaffigigaat meeqqatik kapitinnissaat isumagissallugit. Aamma isumaqarpunga peqqinnissaqarfiup aamma akisussaaffik tamanna tigusariaqarpaa. Qangaanerusoq meeqqat quppersagaraqartarput kapitissimanermut allagartaqarlutik, tamannalu uterfigineqarsinnaasoq ilanngullugu Peqqissutsimut Naalakkersuisup oqaatigaa. Isumaqarpunga taamatut ataqatigiissumik iliortoqaqqittariaqartoq, ila assingusumiik taamatut angajoqqaat malinnaasinnaanngorlugit taavalu aamma peqqinnissaqarfiup isumagisinnaanngorlugit meeqqat amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinnissaat. Aammali ukiuni kingullerni attaveqaatit atorlugit eqqaasitsisarneq, tassa peqqinnissaqarfimmit pineqartunut piffissamik eqqaasitsilluni SMS-ikkut nalunaaruteqartarneq periarfissaasinnaasutut isigineqarpoq. Periarfissalli qanoq ittut atorneqassanersut misissoqqaarusuppaat. Tassami taanna piuminartorujussuussigaluarpoq eqqaasitsissut ila SMS-ikkut takuinnarlugu kapitikkiartortariaqalersoq. Kisianni massakkut misissorallartigu ila periarfissammita qanoq ittut atorlugit taamatut angajoqqaat amerlanerpaat tikissinnaavagut, taamaalilluta aamma qulakkeerlugu meeqqat amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinnissaat. Misissortigu, taanna iluarunarpoq aap. Peqqissutsimullu Naalakkersuisup pingaartippaa inuit amerlanerpaat peqqissuullutik inuiaqatigiinni akuullutik inoqataanissaat. Tassami Naalakkersuisutut soqutigilluinnarparput meeqqat amerlanerpaat peqqillutik meeraanertik ila atussagaat. Aammalu akiuussutissamik kapitereersimagunik aamma inersimasunngorlutik napparsimalinnginnissaat taanna soqutigilluinnarparput. Nunatsinni meeqqat mæslingimut akiuussutissamik marloriarlutik kapitissimasut 66 procentiupput. Danmarkimi meeqqat 91 procentii mæslinginut akiuussuserneqarnikuupput. Nunani allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Ruslandip Ukrainemut sorsunneranut tunngatillugu nutaarsiassat siulliullugit maanna takusaqarfigissallutigit. EU Ruslandimut nutaanik pillaatitut iliuuseqaqqissasoq EU-kommissionimi siulittaasup Ursula von der Leyenip siunnersuutigaa. Ruslandi Ukrainemi sorsunnermini 300.000-inik sakkutuuleeqqinnermigut sukasarpoq. Tamatuma kingunerisaanik EU-p Ruslandip niueqatigineqarnerani pillaatitut iliuutsit nutaat sukannernerusut siunnersuutigai aammali russit aalajangersimasut mattunneqarnissaat siunnersuutigalugu. Russit aalajangersimasut pineqartut tassaapput sakkutuut sakkussaannik pissarsinissaannut ikiuuttartut. We wanted to present together the eighth package of sanctions. Pillaatissatut iliusissat arfineq-pingajussaat saqqummiukkusuppagut. Rusland Ukrainemik saassussinermini sapaatip akunnera kingulleq sukariaannarpoq. Ruslandip tiguarsimasaani innuttaasunik taasititsinerit ilumuunngitsut inatsisaatuliorluni nunamik naalakkersuiniarsarinerupput. Nunallu tamalaat akornanni pissaaneqarniarnikkut killeqarfinnik allanngortitsiniarnerullutik. Больше, чем за аналогичный период прошлого года. Putinip Ukrainemut 300.000-inik sakkutuuleeqqinniarnini sapaatip akunnera kingulleq suaarutigereeraalu russit nunaminni qimarrapput. Qimaaffiusup ilagaat Georgia, maanilu nunat taakkuat marluk killeqarfianni Larsimi russit nunamut qimarrannerat isoralugu akerliussutsimik takutitserrapput. On the background of the military mobilization in the Russian Federation, Russit sakkutooqarnikkut sukasarniarnerat peqqutigalugu Ruslandimi innuttaassusillit hundredelikkaat tusindilikkaallu ullut tamaasa maanga killeqarfimmukartarput. Maani Georgiap nalaaniit nalulluinnarparput kikkuunersut maanilu suniarnersut. Russit 53.000-it Georgiamut sapaatip akunnera kingulleq qimaasimasut Georgiami nunamut namminermut ministereqarfiup nalunaarsorsimavai. Russillu qimaasut amerliartuinnarnerat toqqissisimajunnaarsitsisoq akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissuisut partiimit Droameersut oqaatigaat. We believe that such kind of migration from Russia. Russit taama amerlatigisut Georgiamukaanerat nunap isumannaassaanikkut inissisimaneranut, aningaasarsiorneranut, patajaatsumillu ingerlaneranut aarlerinartorsiortitsivoq. Anorasuarsuaq Ian Floridamut ippassaq unnukkut annguttoq sakkortunerpaagami sekundimut 70 meterisut sukkatigisoq annakannajartitsivoq. Tallimanngorpallu tungaanut timmisartuussinissaraluit 5000-it sinneqartut taamaatiinnarneqarnissaannik kinguneqassasoq Reutersip allaaseraa. Anorasuarsuup takkutinnginnerani inuit 2,5 millionit missaanniittut angerlarsimaffitsik qimassagaat oqartussanik peqquneqarnikuupput. Ianillu Floridamut anngussimaarnerani toqusoqarsimanngitsoq Cubamulli aqqusaarnerani inuit marluk ajunaarsimasut CNN-ip allaaseraa. Meeqqerivik Sisi Sisimiuni meeqqerivittut ukiuni 53-ini atuutereerluni atorunnaarluni matulerpoq. Meeqqerivik tungujortoq illoqarfiup qeqqani ilisarnaataasut ilagisaat meerarpassuarnit najorneqartarsimasoq maanna nutaanngililluinnarmat Qeqqata Kommuniata matusussanngorpaa. Matunnginnerani meeqqerivik sulisut meeqqallu alakkarpagut. Meeqqerivik una 1967-imi sananeqarnissaa pilersaarutaareerluni ukiut 53-it matuma siorna, tassa 1969-imi atoqqaarfissiorneqarpoq. Suli ulloq manna tikillugu napavoq. Iserlugulu nutaanngikkaluaqisoq meeqqat nuannisarpalaartut erinarsuataarpaluttut tusaaneqarsinnaapput. Meeqqallu maaniittut nalunngilaat meeqqerivitsik matusussaasoq. Matusussaagami. Nutaanngiligami. Meeqqerivimmi maani meeqqat kingulliit sumut nuutsinneqassanerlutik ilisimatilluarneqareerput. Nuuttussaagama. Fritidshjemmimut. Meeqqeriviup pisortaa Justine Petersen. Justine Petersenimik ateqarpunga. Ukiuni 27-ni sulereerluni meeqqat suleqatinilu aqagu inuulluaqqusussanngussavai. Eqqumiilaarpoq, ukiut 27 missaani sulinikuulluni qimalerlugu, Assortornaasallunilu kisianni taamaattussaasimagami taamaapput. Meeqqat aqagu tallimanngornermi maani meeqqerivik Sisimi naggataartussat nuunnissaminnut qilanaarput. Qilanaarama. Fritidsia. Nuunnissaminullu akuersisimavoq. Aamma ajunngilaq. Ulloriaq Jeremiassenip atuareersunut paaqqinnittarfimmiittalernissaminut qilanaarisaqarpoq. Kinngussaat aammalu eqqarsartarfik filmertarfik. Justine Petersenip ukiuni 27-ni meeqqerivik Sisimi misigisat nuannersorpassuit kingumut eqqaallattaavai. Assersuutigisinnaavara eqqaasara nuannersoq, meeqqat justertortuaannaavittaramik taava taamaalluni aneerniarluta atisalersortillunga nukappiaraq justertaqattaarluniaasiit taamaalluni oqarpallakkami. Just. Taamaaleraangat. Oo, just qallunaatut taagiga. Puinaatsittarpara. Inequgalugu. Sisimiuni meeqqeriviit maanna tamarmik pisortaqarput, meeqqerivik Sisilu matuppat Justine Petersen meeqqerivimmi allami tullersortitut sulilissaaq. Pissangagivara, oqaatigisinnaanngilara qilanaavissornerlunga tassa manna uumateqarfiginermik. Kisianni aamma pissangagivara suliffik nutaaq uannut, ukiorpassuit maani sulereerluni. Suu. Inuttut ineriartorfiginikuuqaara. Taamaammat uannut isumalerujussuuvoq. Meeqqerivik matuneqareerpat illutaasuneqassanersoq suli aalajangiiffigineqanngilaq. Tamakkuupput TV-kkut sisamanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut, silassamik ilimasaarut Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Tamannalu kingorna nalunaarutaq arfineq-pingasunut qeqqaniit toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqassalluni. Uagut Qanoruumiit aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.